Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kita jumpa lagi nih bersama Tiwe ala Betawi. Bang, maaf, saya pamit dulu ya. Takut. Mau kemana? Gila, nggak boleh. Tangkap gua. Agak ngerti sih lu. Emang apaan sih nih? Ini tingwe. Ini yang lagi ngetren di mana-mana. Bang, tingwe apaan, Bang? Linting dewe. Oh, rokok yang lagi musim tuh. Iya. Ah, kalau itu mah saya mau, Bang, belajar. Ini dia. Boleh saya belajar? Boleh. Ah, asik. Nah, ini penghematan, Bang. Tembakonya nih ya. Namanya nih tembakau rasa kopi. Emang tembakau ada rasa apa aja, Bang? Ini kan rasa kopi. Banyak. Ada ya Rasa ada mangga. Ah, rasa mangga. Ada. Lo kayak disebut kayak merujak itu. Ya, iya. Mangga terus Iya. Macam-macam. Macam-macam. Cappuccino juga. Saya kalau rasa buah-buahan saya demen, Bang, buah jengkol sama buah pete, Bang. Ah, cuma adanya di sono. Enggak, itu bisa buat besuk orang sakit ya. Iya. Kalau beli mangga kita boleh ini bako rasa mangga. Iya. Iya. Nih, ini tembakonya nih tuh. Ya. Ini apaan aja, Bang, kira-kira yang diperluin nih, Bang? Nah. Peralatannya. Nih. Ini alat buat ngelintingnya nih. Nih. Saya praktekin ya. Iya, iya. Mantap ya. Ukurannya bebas ya, Bang? Bebas, pokoknya dengan perasaan aja. Oh, pakai feeling. Nah, pakai feeling, pakai bro. Feeling. Kalau pakai filter, ini hidung dulu. Katanya pakai feeling, ini pakai filter, bro. Nih, tuh. Yang bener dong, Bang, kalau ngomong, Bang, biar jelas. Feeling apa filter? Ah, filter. Iya. Ah, bukan feeling perasaan. Oh. Harus bercanda ya. Ya, ini kita gulung dulu nih. Tuh. Gulung-gulungannya mantap. Nah, udah gitu. Nih, kita dorong dikit buat masukin ini nih. Filter. Filternya nih. Tuh. Kita gulung aja. Nah, baru dah. Wih, anunya malah nih. buru. Apa namanya? Apa? Papir. Papir, Papir. Cari gulungnya. Gampang. Nah. Tuh. Begini, kita rem dikit. Nih, remnya. Oh. Lemnya khusus ya, Bang ya? Remnya khusus. Khusus sos. Kalau pakai sagu nggak bisa kali, Bang ya? Ya, pakai sagu lebih bagus. Cuman dia keringnya lama, agak lama gitu. Dibanding ini. Kalau nggak ada lem nih, Bang, sagu nggak ada, sama nasi bisa nggak nasi? Bisa juga dalam keadaan apa kalau orang sudah bilang emergensi. Wah, emergensi. Kalau dia, Bang, dalam keadaan lapar. Ini lu jangan ngomong dulu dan ini kan. Iya. Ya terus, Bang. Ya lu terus, ya lu terus daerah. Tuh, ya. Mantap Lagi juga ya. ini. Lem lagi. Lem. Baru dah. Bang, udah lama, Bang, bisa bikin ginian, Bang? Ya, lumayan lah. Ada bangsa 2 tahun mah. Oh, 2 tahun. Pulungannya udah licin, Pak, bro. Iya. Berarti udah Wes, gile. Cobain boleh, Bang, cobain. Cobain. Boleh. Isep ya? Isep. Enggak, kalau emang nggak enak ngomong aja. Bang, ini kan namanya baru, ini baru campuran. Ada lagi nggak campuran lagi, Bang? Selain Nggak dari berasa ini ada min-minnya gitu? Iya, ada rasa min. Kalau kayak mentol. Iya. Iya. Ada juga yang polos. Ini belum ketemu rasa mangganya nih. Belum, kalau mangga mah di sana adanya. Lagi di empos mangganya, Bang. Ya, belum matang. Ya, kita ini lagi nih. Kalau boleh tahu, Bang, satu ini harganya berapa, Bang? Satu kantong plastik nih. Waduh, macam-macam. Macam-macam ya? Macam-macam harga. Ada yang 15.000, ada yang 20, macam-macam. Ada yang 12.000. Itu jadi berapa batang? Waduh, kira-kira bisa jadi 5 bungkus. Wah, hemat banget, 15.000 jadi 5 bungkus, Bang. Itu makanya. Ini kan sama aja. Ini simbol ini, simbol pemberontakan. Maksudnya bagaimana tuh simbol pemberontakan? Lah, kalau kita beli kan mahal tadi, kalau kita berontak, kalau kita bikin sendiri murah. Iya. Merokok. Ya, pembuatnya mudah sekali. Mudah sekali ya. Jadi, bikin lagi nih. Bikin lagi. Enggak, ini Bang, ini kan ini udah dicampur apa cuma tembakau doang ini? Tembakau murni. Murni, enggak ada campuran lain. Ada. Nah, kalau dicampur lain gimana, Bang? Ya, rasanya beda. Rasanya beda. Lebih enak apa lebih nggak enak? Lebih nggak enak bercampur. Kok nggak enak? Bagusan murni. Oh. Rasa murninya kalau dicampur hilang. Oh iya. Oh bener, Prul. Karena kalau kita bicara cinta aja yang enak tuh cinta yang murni. Nah. Tuh, itu kata Oma bagaimana? Kata Oma pun, kalau kata Oma, kita sejati. Cintaku kepadamu. Nah, kok Bang, ini saya dengar-dengar nih, katanya kalau yang enak pakai saus, Bang. Pakai saus. Emang Indomie pakai saus? Rokok pakai saus. Mie tek-tek tuh pakai saus enak. Ada nih namanya juga ada saus juga namanya. Oh. Cuman memang disebutnya saus. Ada itu cuma apa campuran supaya dia sausnya rasa apa nih? Kalau mie soto kan ada banyak rasa mie soto. Aduh. Saus rasanya apa maksudnya gimana? Oh saus sendiri. Ada saus saus. Oh, garam, gitu. Jadi kayak penyedap gitu ya, kalau dalam masakan tuh penyedap gitu ya. Bumbu-bumbu. Tinggal mau rasa. Rasa gimana? Ya, sesuai dengan selera kita kan gitu kan. Tapi emang bagus juga Bang kalau kayak begini Bang. Sekarang jadi rokok mahal banget. Iya benar. Paling murah 20.000. Iya, itu kalau sehari kita beli sebungkus. Ini udah melotot mulu. Ini habis bungkus, patokannya 5 bungkus, 2 bungkus, bungkus ini 5 bungkus. Cuma persoalannya saya belum ngerti tuh Bang cara ngelintingnya. Iya. Ngelinting. Jadi nih. Jadi nih. Oke, lanjut. Jadi kalau bicara hemat mah, hemat banget Bang tadi ya? Jauh Bang, jauh perbedaan. Ya kalau kita berhitung secara matematik nih ya. Iya. Kalau sehari katakanlah kita ngerokok sebungkus, harganya 20.000. Kali sebulan. Kalau sebulan 600.000. Setahun? Setahun 7.200.000. Mobil. Ya mungkin kalau dihitung-hitung beli mobil juga. Itu udah lama nggak ngerokok? Lama juga. Berapa lama? Ya kira-kira mau berhenti ngerokok nih sekarang baru ngerokok lagi. Beli mobil nggak? 10 mobil, 10 mobil, 10 tahun. 10 tahun? Ya. Udah kebeli mobil berapa? Boro-boro. Sampai gambar bikin ininya nggak jelas. Ya. Kita linting lagi, masukin papirnya, kita lem dulu. Lem. Terus gulung lagi sampai dikit lagi ke gulung, kita lem lagi. Kita gulung, nggak usah per menit, detik. Jadi emang efektif ya, mantap.